Okay, יעצט האלט מען די משנה דף צדיק עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש שליחות sponsors רבי שלמה טויבעל לכבוד התורה ולומדיה, און אויך רבי יאסל באטניק, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, רפואה שלימה רחל לאה בת בראנע, און לזכות הגפן יצחק יוסף בן רבקה. זאגט די הייליגע משנה, כל מידות שבמקדש היו נקדשות. לאמיר געדענקען די צוויי ווערטער, ס'איז דא גדיש, גדיש מיינט א heaping scoop אזוי ווי ביי ice cream, ס'גייט אריבער פון די כלי, און נאכדעם איז דא מחוק וואס איז, נעמסט א שטיקעלע cardboard and you make it flat above anything וואס איז העכער פון די כלי גייט ארויסקומען. זאגט די משנה, כל מידות שבמקדש היו נקדשות, אלע measurements אין בית המקדש זענען געווען heaping די עקסטרע, צוגעלייגט עקסטרע, חוץ של כהן גדול שהיו גדשה לתוכו, חוץ די מנחת חביתין האט מען אפגעגליכן אינגאנצן ס'זאל זיין straight, ס'זאל נישט ארויסשטעקן, סאו סתם א כלי פון א יתרון איז געווען די exact amount אבער נאר מיט די scoop from on top אזוי ווי די ice cream, דאס איז געווען די ריכטיגע יתרון, so טאמער האסטו גענומען א שטיקעלע cardboard צו די רעגולער יתרון האסטו נישט געהאט די גאנצע שיעור ווייל האסט אראפגעשניטן מיט געציילטע יתרון מיט דאס וואס איז פון אויבן. ביי די כהן גדול איז די סכום די כלי געווען די exact amount במחיקה, אוג ווען די ווישט עס אפ, טאמער ס'איז געווען מיט די עקסטרע scoop עט עס זיין מער ווי די שיעור. וואס איז די reason פארוואס ביי די כהן גדול האט מען עס גע change ט? היות מ'האט עס געדארפט צוטיילן צו צוויי אנדערע כלים ווייל מ'האט געדארפט האבן האלב אינדערפרי און האלב פון ביינאכט, ווען מ'גיסט אריין פון א גרויסע אריין אין א קליינע, if it's overloaded, עט זיך עס אויסגיסן אויפן טיש, אויב ס'איז מער flat, ס'איז מער exact, קען מען עס טון אין צוויי קליינע כלים. זאגט די משנה, מידת הלח, די ביי די נאסע כלים, ביריציהן, whatever is on top, איז קודש, גייט זיין הייליג, ווייל די כלי איז מקדש אפילו from on top. מידת היבש, ביי די טרוקענע זאכן, ביי די salads, ביי די מעהל לאמיר זאגן, ביריציהן חול, whatever is on top שטעקט זיך ארויס גייט נישט זיין הייליג, די כלי איז נאר מקדש אינעווייניג. אזוי האלט די תנא קמא. רבי עקיבא אומר, מידת הלח קודש, די נאסע איז אלעמאל קודש, לפיכך ממילא ביריציהן קודש, ווייל די כלי איז זיי מקדש, די measurement cup פון fluid איז הייליג ממילא איז עס מקדש whatever fluid ס'דא אינעווייניג, מידת היבש די measuring cup פון טרוקענע זאכן איז חול און ממילא איז לפיכך ביריציהן חול whatever שטעקט זיך ארויס איז אויכעט חול. קומט א דריטע שיטה רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט לא משום זה, נישט דאס איז די חילוק צווישן די נאסע מיט די טרוקענע, מידת יבש איז אויך ווערט אויך הייליג, נאר וואס דען, לאמיר טראכטן במציאות, וואס וואקסט ווען די פיאות וואקסט, וואקסט עס פון די top אדער פון די bottom? ווען די ציין וואקסט, איז עס די top פון די ציין וואס וואקסט אדער די bottom? ביי די ציין קען מען זען. Okay. Okay, די פיאות ווייס איך, אבער די ציינער קען מען יא זען. ווען איינער האט אביסל א פארקרומטע ציין זעט מען ווי די ציין ס'וואקסט פון די top. Okay, אבער לאמיר יעצט טראכטן, מ'נעמט א גלאז, מ'וועט זען ווען דו נעמסט צוויי אנדערע colors, לאמיר זאגן דו האסט א cup seltzer, און דו גיסט אריין grape juice אריין אינעווייניג, גייסטו זען די grape juice גייט אראפ, so וואס געשעט ווי די grape juice איז געווען פריער gets pushed up, די נייע סחורה גייט אראפ, די force, און די אלטע סחורה גייט ארויף גיין, מה שאין כן ביי מעהל, דו גיסט אריין מעהל on top, it doesn't push anything down, so back to the fluid for a second, ווען דו גיסט אריין די fluid, אה דאס איז above my pay grade, אין באבוב האט מען נישט גערעדט, אין באבוב eighth grade education האט מען נישט גערעדט וועגן די ווערטער. יא אבער טראכט. Stay on top, יא אבער initially, initial knee jerk reaction גייט זיין it's gonna push it up. Okay, די פשוטע oil, ווען דו לייגסט אריין oil מיט oil, צו דוד, oil מיט oil, גייסטו זען אז עס גייט אראפגיין, קומט אויס וואס איז יעצט אויבן, אפילו ס'שטעקט זיך יעצט ארויס, איז פריער געווען אינעווייניג, אויב אזוי האט דער קודש שוין מקדש געווען, מה שאין כן ביי יבש, איז עס פון אויבן איז עס קיינמאל נישט אריין אינעווייניג. רבי יוסי אומר לא משום זה, נאר וואס דען אלא שהלח נעקר, עס רייסט ארויס וואס איז פריער דארט געווען and pushes it up, והיבש אינו נעקר נאר אלעס בלייבט אויפן פלאץ, ממילא ביי די לח whatever איז אינעווייניג איז הייליג, ביי די טרוקענע זאכן איז נישט הייליג. סאו אינטערסאנט. ס'איז slightly different, slightly different. א פלא פון א זאך, ביי ברכת המזון זאגט מען כי לידך המלאה הפתיחה הקדושה והרחבה. so לאמיר יעצט נעמען דריי פון די פיר, המלאה הפתיחה הרחבה, א לשון פון שפע, פון ברייטקייט, הקדושה איז completely something else. ווי קומט דאס נאך אריין אינמיטן די menu, אינמיטן די זאך? וואס איז די קדושה דא? so ס'דא וואס זאגן אז די גאנצע זאך שטאמט פון א טעות. די ריכטיגע גירסא דארף נישט זיין קדושה מיט א קוף, נאר גדושה מיט א גימל, אזוי ווי גדיש, overfilling, ס'זאל זיין א עקסטרע שפע, ס'זאל זיין עקסטרע עקסטרע מער. איינער פון די שומעי לקחו פון רבי דוד שמואל איז הייסט רבי אברהם משה קליינבארט, א אינגערמאן א לעיקוואד היינט, א צויבן מיט די רבנן לערנט ער אויף טאג, גייט איבער די דף מסתמא פיר פינף מאל א טאג, א תלמיד חכם, האט ער געזאגט ער האט געזען אין די סידור, מ'האט לעצטנס איבערגעדרוקט פון כתב יד פון רבי גרשון קיטובער די סידור הבעל שם טוב. אינטערסאנטע חילוק, זאגט די שרייבט ער דארטן אז אין די וואכן איז די נוסח כי לידך המלאה הפתיחה הקדושה, שבת זאגט ער גדושה מיט א ג' מיט א overheaping, אינטערסאנטע ממש די שמועס אבער א גרויסע חילוק. Okay. Now. אסאך טיסן קען זיין די בוכע די זעצער, יא, קען זיין פון דעם. Very possible. Okay, so פון די פסק פון די משנה געשטאנען אז ס'איז געווען מער פון איין measuring cup. די משנה האט אנגעהויבן אז אלע אלע measurings פון די בית המקדש איז געווען גדיש חוץ פון די כהן גדול. איז משמע אלע מיינט at least צוויי, at least מער ווי איינס. פרעגט די גמרא מני, ווי וועם גייט די משנה? אי ר' מאיר, אויב ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר געזאגט אנהייב פון די פרק, דף פ"ז עמוד א', אז די צוויי מידות עישורין איז געווען אין מקדש, just two measurements איז שווער, ווייל חד גדיש הוה, ס'איז נאר געווען איינס וואס איז געווען גדיש, איינס איז געווען flat און איינס איז געווען און איינס איז געווען heaping, so ס'קען נישט זיין אז אלע איז געווען גדיש. אי רבנן, אויב ס'גייט אזוי ווי די רבנן וואס דינגען זיך מיט ר' מאיר, זיי האלטן אז ס'איז נאר געווען איין עישורין איז זיכער שווער, חדא אי מחיק הוה, אויב ס'גייט אזוי ווי די רבנן האט מען שוין ארויסגעלערנט דארטן אז מ'לערנט ארויס פון ר' מאיר צו די חכמים אז ס'איז נאר געווען flat only, נישט גדיש, so ווי וועם גייט די משנה? אמר רב חסדא לעולם ר' מאיר, נעם עס אריין גייט עס אזוי ווי ר' מאיר אז ס'איז געווען איין מידה גדישה אין די בית המקדש, און מאי כל המידות, וואס הייסט אז אלע מידות זענען אלע measurings זענען געווען נקדשות, כל מדידות, אז every measuring וואס מ'האט געטון זענען געווען heaping, אין other words, אלע מדידות, אלע measurings וואס מ'האט געמישט, וואס מ'האט גע measure ט מיט די כלי פון די עישורין, למשל די סולת פאר די מנחות וואס קומט מיט די כבש, די סולת וואס קומט מיט די איל, די סולת וואס קומט מיט די פר, אלעס איז געווען above the rim on top פון די כלי. געשטאנען ווייטער די משנה, מידת הלח, ביריציהן קודש, די fluids זענען, די extras above the cup זענען הייליג, רבי עקיבא האט געהאלטן די לח איז קודש, די כלי איז קודש ממילא איז די fluid קודש, די יבש איז די כלי נישט קודש, ס'איז חול און ממילא איז די above אויך חול. רבי יוסי זאגט ניין, די חילוק איז טאמער ס'ווערט אויסגעמישט די bottom קומט ארויף אדער נישט. מאי קא מיפלגי, וואס איז די סברת המחלוקת? תנא קמא סבר, תנא קמא האט געהאלטן, מידת הלח נמשחה, די measuring cup from fluid האט מען געהייליגט מיט די שמן המשחה, מ'האט די כ' יוונית, די ח', די ס', בין מבפנים בין מבחוץ, און ממילא whatever touches the rim on top איז אויכעט קדוש, ווייל די rim וואס איז considered די outside איז אויכעט הייליג. מידת יבש נמשחה only מבפנים ולא נמשחה מבחוץ. אויב אזוי ביי די solids איז די outside נישט געווארן הייליג ווייל נאר די inside איז געווארן הייליג. ורבי עקיבא סבר מידת הלח נמשחה בין מבפנים בין מבחוץ. די fluids, די כלים זענען געווארן הייליג סיי אינעווייניג סיי אינדרויסן ממילא whatever touched the top of the rim ווערט טאקע הייליג. מידת יבש לא נמשחה כל עיקר, די solids one איז גארנישט געווארן הייליג ממילא איז עס completely חול אזוי ווי רבי עקיבא זאגט די לשון די משנה מידת היבש across the board חול און ממילא קען עס נישט מקדש זיין די סולת זיכער עס קען נישט מקדש זיין די סולת קען עס זיכער נישט מקדש זיין די בירוצין וואס שטעקט זיך ארויס. רבי יוסי סבר אידי ואידי סיי די fluid סיי די טרוקענע כלים נמשכו only מבפנים ולא נמשכו מבחוץ, והכא היינו טעמא דלח נעקר ווייל די fluid ווערט אויסגעמישט די bottom גייט ארויף און מגואי דמנא קאתי ס'קומט פון אינעווייניג וואס איז פריער געלעגן אונטן קומט יעצט ארויף און ממילא איז שוין געווארן הייליג originally ווען ס'איז געלעגן אין די כלי, מה שאין כן והיבש אינו נעקר ס'בלייבט אויפן פלאץ אויב אזוי איז עס קיינמאל נישט געווארן הייליג. פרעגט די גמרא, זאל זיין ס'איז געווען downstairs on the lower level of the כלי, וכי נעקר מאי הוה, וואס גייט מיך אן ס'איז פריער געווען אינעווייניג יעצט איז ארויסגעקומען, גברא למאי דצריך קא מכוון, דער מענטש וואס איז מקדיש די זאך, וואס איז ער מקדיש, whatever גייט דארפן האבן פאר די כלי וואס בלייבט אין די כלי בשעת'ן מקדיש זיין, אויב אזוי וואס גייט מיך אן ס'איז פריער געווען downstairs, ער האט דאס נישט מקדיש געווען. אמר רב דימי בר שישנא משמיה דרב קען זיין דאס איז דער נאמען וואס די ספק האט פריער געזאגט אז כ'ווייס נישט זיכער וועלכע פון זיי איז די נאר צוויי מאל אין שס קען זיין ס'איז דער נאמען I'm not sure זאת אומרת כ'מיין ס'איז דער נאמען גראדע זאת אומרת פון רבי יוסי קען מען זעהן אז כלי שרת מקדשין שלא מדעת א כלי שרת ווענדט זיך נישט exactly ווי אזוי דו האסט עס גע order ט ווי אזוי דו ווילסט עס און ממילא די בירוצין גייען נתקדש ווערן עס קומט צו די bottom פון די כלי I don't care וואס דו האסט אינזין דו ווילסט יא דו ווילסט נישט whatever איז גייט עס ווערן הייליג אפילו against your רב הונא אמר, לעולם אימא לך נעם עס אריין און זאג כלי שרת אין מקדשין אלא מדעת, א כלי שרת קען נאר מקדש זיין ווען דער בעל הבית וויל אזוי, that's his כוונה, ער וויל עס מקדש זיין, און מיט דעם אלעם, די בירוצין וואס שטעקט זיך ארויס גייט זיין קודש אלץ א גזירה, גזירה שמא יאמרו, מענטשן גייען זאגן, איי, ס'איז פריער געווען הייליג, ס'איז געלעגן אין א כלי שרת, מוציאין, מען מעג ארויסנעמען מכלי שרת לחול, מען קען convert ן ס'זאל צוריק ווערן וואכעדיג, it doesn't make sense, ממילא האט מען געזאגט okay מדרבנן זאל עס ווערן הייליג. אויסער רבי זירא האט זירא געפרעגט א קשיא, ס'איז דא א משנה ווייטער דף קמ א, מען רעדט דארטן וועגן די לחם הפנים, סידר את לחם את הלחם, מען האט מסדר געווען, דער כהן האט מסדר געווען די ברויטן ואת הבזיכין, די לבונה וואס מען לייגט אויפן שולחן, לאחר השבת, אין other words לאמיר עס רופן זונטאג, נישט ריכטיג, געווענליך טוט מען עס שבת, ער האט עס געטון אויף זונטאג, והקטיר הבזיכין, את הבזיכין בשבת, ער האט מקריב געווען די בזיכין די following שבת, וויפיל טעג איז געווען אויפן טיש? נאר זעקס, איז הלכה פסולה, ס'פעלט פון די צייט, היות די דין פון די ברויט דארף זיין זיבן טעג, ס'איז נאר געווען זעקס, האט עס נישט מקיים געווען די מצוה, what are we gonna do about it, וואס וויאזוי קען מען עס fix ן, כיצד יעשה, יניחנו, לאז עס ליגן לשבת. שבת הבא, so ס'גייט ליגן דארטן א total פון 13 טעג, six plus seven, און נאכדעם וועסטו מקטיר זיין די לבונה. פארוואס? איי, ס'איז דאך דא א פראבלעם, שאפילו היא על השולחן ימים רבים, לכאורה איז אויף די טיש אזויפיל טעג, אין בכך כלום, איז נישטא קיין פראבלעם פון לינה, ווייל ווען ווערט עס הייליג? ווען די שבת גייט אדורך, א טאג שפעטער העט עס ווערן פסול, אבער אויב ס'איז נאכנישט אדורך קיין שבת איז נאכנישט געווארן הייליג, אויב אזוי איז נישטא קיין לינה. אדער אז אויב איז די סברה פון רבינא ריכטיג, אמאי, פארוואס איז אזוי די הלכה, התם נמי לימא זאל מען אויך דארט זאגן די חכמים זאלן גוזר זיין גזירה, מען זאל פסל'ן די ברויט, שמא יאמר, מען גייט זאגן אין מפקידין בכלי שרת מען קען עס לאזן דארט, ס'ווערט נישט פסול בלינה, לויט וויאזוי מ'האט פריער געשמועסט מ'דארף גוזר זיין קען זיין מ'גייט זאגן מ'טשעינדזשט פון הייליג אויף חול, זאל מען דא אויך זאגן אז ס'נישט קיין פראבלעם פון לינה? זאגט גמרא פנים החוץ קרמית, דו פרעגסט מיך וואס טוט זיך דארטן אינעווייניג אין די היכל versus וואס טוט זיך ביי די עזרה וואס יעדער איינער קען זען, ס'איז א גרויסע חילוק, פנים אין די היכל לאו כולי עלמא ידעי, ווער זעט דארטן? נאר די כהן, נאר די כהנים וואס טוען די עבודה, האב איך נישט מורא פון די כהנים זענען זריזים, זיי גייען נישט מאכן די טעותים. חוץ אינדרויסן כולי עלמא ידעי, אלע מענטשן קענען צוקוקן, ממילא האט מען א פראבלעם. וואס קומט אויס פון דעם? בעצם איז די בריוון ווערן נישט קדוש נאר אדער אלץ א גזירה, אדער וועגן די כלי שרת איז עס מקדש שלא מדעת. אבער וואס א מענטש גרייט צו לצורך מצוה אין א כלי, לכאורה מעיקר הדין האט נישט, לויט based אויף די גמרא, האט נישט די דין פון קדושה. ווי איז עס נוגע? לאמיר זאגן איינער האט געקויפט, ער קומט אהיים שפעט פון חנוכה, חנוכה ביינאכט, און ער וויל אנצינדן לעכט, ער האט שוין נישט קיין לעכט, ער גייט קויפן, ס'איז נאר דא גרויסע קריגלעך. עס איז דא א דריי ounces קריגלעך available, ער פילט עס אן, אבער ער דארף האבן אויל יעצט פאר די לאטקעס, ס'איז שוין אדורך די האלבע שעה, וויל ער ארויסנעמען די אויל פאר his personal use, קען ער עס טון, איז עס נאסר געווארן וועגן קדושת המצוה אדער נישט? so based וויאזוי אונז שמועסן מיר יעצט אז ס'ווענדט זיך אין די דעת בעל הבית, ער האט דאס נישט געוואלט מקדיש זיין פאר די מצוה, לכאורה וואלט עס געווען מותר. אבער ס'דא וואס שרייבן אז די שמן וואס בלייבט איבער אפילו נאך די ערשטע נאך די האלבע שעה איז נאך אלץ דא א איסור הנאה, ממילא אויב דו גייסט זען דו גייסט עס דארפן האבן פאר שפעטער, בעסטע זאך איז פאר דו צינדסט עס אן פאר דו לייגסט אריין, מאך א תנאי אז whatever דו דארפסט האבן פאר די האלבע שעה זאל ווערן הייליג, whatever נישט זאלסטו קענען נוצן. בדיעבד אויב האסט נישט געמאכט די תנאי שרייבט די משנה ברורה מ'קען מיקל זיין. לייגט ער צו אז ס'דא מחמירין אז בשעת ס'ברענט, בשעת די לעכט ברענט נאך, זאלסטו עס נישט נוצן. פארוואס? א גזירה משום מראית עין. פארוואס דער וואס קוקט ווייסט נישט אז דו האסט געמאכט א תנאי, דו האלטסט נאך די האלבע שעה, בפרט ביי נרות חנוכה ווי די גאנצע מצוה מ'זאל צינדן אינדרויסן מ'זאל זען, האב איך ממש מורא מענטשן גייען קוקן מ'וועט זיך טועה זיין מ'וועט זאגן מעג מען נהנה זיין פון א דבר מצוה, אויב אזוי זאל מען גוזר זיין לכתחילה זאל מען עס נישט טון. תנן התם האבן געלערנט דארט אין מסכת שקלים, מותר נסכים לקיץ המזבח, די עקסטרע פון די נסכים מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, איז געגאנגען לקיץ המזבח, די מזבח זאל נישט ליגן idle, ס'זאל נישט ליגן ליידיג, ס'טאמער ס'איז געדאכט מותר נסכים מ'וועט זען וואס עס מיינט, האט מען פארקויפט, די גבאים פון הקדש האבן עס פארקויפט, מ'האט געקויפט פארשידענע מיט די געלט האט מען געקויפט קרבנות וואס מ'האט געהאט גרייט, אז ווען ס'דא א dull moment אויף די מזבח האט מען מקריב געווען א קרבן עולה, וואס מיינט קיץ המזבח? ס'איז א לשון פון dessert, ס'דא א פסוק והלחם והקיץ, די ברויט און די dessert, לאכול הנערים, so קיץ מיינט א לשון פון dessert, so מ'האט געהאט צוגעגרייט treats פאר די מזבח ווען ס'איז געווען ליידיג. מאי מותר נסכים, וואס רעדט מען דא וועגן? רבי חייא בר יוסף אמר בעריצי המידות, דאס וואס איז געווען איבריג on top פון די כלי, מען האט עס אפגעווישט ווען מען האט עס מער נישט געדארפט, די עקסטרע מעהל האט מען צוזאמענגעלייגט און געקויפט פון דעם די קיץ המזבח. רבי יוחנן אמר, נא something else, כאותה ששנינו אזוי האט מען געלערנט אין א אנדערע משנה אין מסכת שקלים, המקבל עליו לספק סלתות, דער וואס offer ט ער גייט צושטעלן, he's gonna get the contract צוצושטעלן די מעהל פאר אלע קרבן מנחות אין די בית המקדש, so ער איז א wholesaler, ער איז א supplier, ער שטעלט צו די מעהל, מען האט געקויפט די מעהל פאר די season, מען האט determined א פרייז, יעצט וואס געשענט if there's a price change? טאמער ס'טשעינדזשט זיך מארבע, מען האט זיך אפיציעל אפגעשמועסט מען גייט ברענגען פיר pounds, פיר סאה per סלע, ועמדו בשלש, די פרייז איז ארויפגעגאנגען, יעצט באקומט מען נאר דריי סאה, דריי pounds per סלע, איז די הלכה יספק מארבע, ער דארף געבן די original lower פרייז, און הקדש זאל פארדינען. פארוואס? ווייל הקדש גייט אלעמאל זוכה זיין, איי מען האט נאכנישט געמאכט קיין קנין, אזוי ווי ביי א גוי להבדיל איז דא די קנין כסף איז what closes the deal, ביי הקדש להבדיל איז די זעלבע זאך, דאס closed the deal, אפילו מען האט נישט געמאכט קיין משיכה, די מעיל איז נאך אפילו נישט דא, you sign the contract that's the deal. צדיק עמוד בית, טאמער ס'איז געווען פארקערט, משלש, מ'האט אנגעהויבן מיט דריי סאה per סלע, ועמדו מארבע, די פרייז איז אראפגעגאנגען, so you getting more for your dollar, מספק מארבע דארף ער געבן די lower amount. יעדע מאל גייט הקדש זוכה זיין, no matter what is, they're always gonna come up, שיד הקדש על העליונה, הקדש דארף אלעמאל פארדינען, so לויט ר' יוחנן, די סאה וואס מ'לייגט צו, נאכדעם וואס there was a price change, דאס איז די מותר נסכים וואס שטייט דא אין די משנה. תניא כוותיה דרבי חייא בר יוסף, תניא כוותיה דרבי יוחנן, תניא כוותיה דרבי חייא בר יוסף, שטייט אין א ברייתא, בעריצי המידות הללו מה היו עושים, וואס האט מען געטון מיט די עקסטרע וואס מען האט אפגעווישט פון די כלי, אם יש זבח אחר, טאמער ס'איז דא א צווייטע קרבן וואס שטייט גרייט צו גיין אויפן מזבח, יקריבו עמו, זאל מען עס אריינלייגן צוזאמען מיט דעם, just combine it מיט די אנדערע קרבן, און זיי עס מקריב. ואם לני, אויב ס'איז אדורכגעגאנגען א נאכט און מ'האט עס נאכנישט ארויפגעלייגט, יפסלו בלינה, איז too bad, עט מען עס לאזן פסול ווערן. ואם לאו, טאמער ס'איז נישטא קיין צווייטע קרבן אבער ס'איז נאך אלץ דא צייט, ס'איז נאך אלץ שייך עס מקריב צו זיין, מקייצין בהן את המזבח, האט מען. מען געמאכט א special קרבן פון די קיץ המזבח. וקיץ זה מאי, וואס איז געווען דער קיץ? עולות, קרבן עולות. הבשר, וואס האט מען געטון מיט די עולות? די פלייש איז געגאנגען להשם פארן אייבערשטן, מען האט עס אינגאנצן מקריב געווען אויפן מזבח. והעורות לכהנים, די פעל איז געגאנגען פון די כהנים. זעהן מיר דא א ראיה פון די ברייתא, אזוי ווי רבי חייא בר יוסף האט געזאגט אז די בירוצי מידות איז געווען וואס איז געווען די קיץ המזבח. תניא כוותיה דרבי יוחנן, המקבל עליו לספק סלתות, א ברייתא דער וואס זאגט ער גייט ברענגען די קאנטראקט פון די מעהל פאר די בית המקדש פאר די מנחות, מארבע, there was a price change ועמדו משלש, און נאכדעם איז די פרייז ארויף מען באקומט נאר דריי פאר א דאלער, איז להלכה מספק ארבע דארף ער ווייטער ברענגען פיר according to the lower price, טאמער איז געווען פארקערט משלש ועמדו מארבע, מספק ארבע דארף ער ווייטער געבן פיר אזוי ווי די יעצטיגע low price, שיד הקדש על העליונה, וזה ששנינו פירט אויס די ברייתא, מוסר נסכים לקיץ המזבח האבן א ראיה אזוי ווי ר' יוחנן. זאגט די הייליגע משנה, כל קרבנות הציבור והיחיד טעונין נסכים, אלע קרבנות פון א ציבור, sounds like across the board, איז דא נסכים, חוץ from a whole menu, חוץ מן הבכור והמעשר והפסח והחטאת והאשם, וואס זיי דארפן נישט האבן קיין נסכים. אלא, there's exception to the rule, שחטאתו של מצורע, ואשמו פון א מצורע, זיי טעונין נסכים דארפן יא האבן א נסכים. תנו רבנן, שטייט אין א ברייתא, ביי די פרשה פון נסכים שטייט ועשיתם אשה לה' עולה או זבח, לפלא נדר או בנדבה או במועדיכם לעשות ריח ניחוח לה' מן הבקר או מן הצאן. שטייט אין פסוק ועשיתם אשה לה', איז זאלסט מאכן א אשה פארן אייבערשטן, יכול וואלט איך געוואלט מיינען כל העולה לאישים, anything וואס גייט אויפן מזבח לאישים, יהא טעון נסכים דארף האבן נסכים, אפילו מנחה, אפילו נישט קיין בהמה, א מעהל קרבן זאל אויך דארפן האבן א נסכים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק עולה, עולה מיינט, ניין, א מנחה נישט, עולה מיינט א בהמה נישט קיין מנחה. שלמים וויאזוי ווייסטו אז דארפן האבן נסכים מנין? תלמוד לומר שטייט אין פסוק זבח, anything וואס איז א געשאכטענע זאך, א בהמה איז א געשאכטענע זאך דארף אויך האבן נסכים. תודה אז ס'דארף האבן נסכים מנין וויאזוי ווייסטו? תלמוד לומר שטייט אין פסוק או זבח, דער או איז א ריבוי בין איך מרבה אז די תודה דארף אויך האבן נסכים. יכול וואלט איך געוואלט מיינען שאני מרבה אף בכור ומעשר ופסח וחטאת ואשם אז זיי זאלן אויך אלע דארפן האבן נסכים. תלמוד לומר שטייט אין פסוק לפלא נדר או בנדבה, דווקא א קרבן וואס איז voluntarily, that came on your conscience ווייל דו האסט decided, בא בנדר ונדבה טעון נסכים, דאס דארף האבן נסכים, אבער שאינו בא בנדר ונדבה אינו טעון נסכים, איז משמע להוציא את אלו בין איך ממעט דער בכור מעשר פסח חטאת ואשם, ס'איז נישט voluntarily, ס'קומט נישט בנדר אדער בנדבה, ס'איז א חוב, די דארפן נישט האבן קיין נסכים. אויב אזוי וואלט איך געזאגט, הוציא את החובות הבאות מחמת הרגל ברגל, ס'איז דאך דא mandatory קרבנות וואס קומען יום טוב, וואס זענען די קרבנות? מאי נינהו, עולת ראיה ושלמי חגיגה, די עולת ראיה ושלמי חגיגה זענען mandatory קרבנות, די עולי ירושלים האבן געדארפט ברענגען ווען זיי זענען געקומען משלש רגלים, ממילא וואלט געווען א הוה אמינא אז זיי דארפן נישט האבן קיין נסכים, מען זאגט נאר voluntary קרבנות, די זענען mandatory, תלמוד לומר שטייט אין פסוק או במועדיכם אז כל הבא במועדיכם טעון נסכים, יעדע קרבן וואס קומט וועגן יום טוב דארף יא האבן נסכים, משמע איז משמע, להביא את אלו איך בין מרבה די קרבנות וואס קומען וועגן יום טוב אז זיי דארפן יא האבן נסכים, אויב אזוי וואלט איך געוואלט מיינען אז אבי את שעירי החטאת, זיי קומען דאך יום טוב, ס'איז א חלק פון די קרבן מוסף, הואיל ובאין חובה ברגל, אויב אזוי זאל עס אויך דארפן קומען מיט נסכים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אז וכי תעשה בן בקר, בן בקר איז בכלל הוי, עס איז included צווישן אלע קרבנות, ועשיתם אשה עולה לה' includes א שעפעלע, ולמה יצא, פארוואס האט מען עס ארויסגעשריבן separately, להקיש אליו צו מאכן א היקש, מה בן בקר מיוחד, אזוי ווי דער בן בקר איז א special קרבן בא בנדר ובנדבה, בן בקר רעדט דארט וועגן לפלא נדר רעדט מען וועגן א שעפעלע וועגן א בן בקר, און מען זעט דארט מען דארף האבן נסכים אף כל בא בנדר ובנדבה, יעדע קרבן וואס קומט בנדר ונדבה דארף האבן נסכים, ממעט די חטאת וואס קומט יום טוב, זיי קומען נישט בנדר ובנדבה, זיי דארפן טאקע נישט האבן קיין נסכים. שטייט ווייטער אין פסוק לעשות ריח ניחוח לה' מן הבקר או מן הצאן, מה תלמוד לומר לכאורה וואס פעלט עס אויס? ס'איז נישט אנדערש ווי אלע אנדערע קרבנות, וואס האט מען מרבה געווען פון די פסוק? לפי שנאמר עולה שומע אני, זאגסט די ווארט עולה מיין איך אפילו עולת העוף במשמע, any סארט עולה, אפילו א קרבן עולה פון א פייגל זאל אויך דארפן האבן נסכים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק מן הבקר או מן הצאן, דווקא די בהמות דארפן האבן נסכים אבער נישט קיין פייגל, דברי רבי אשי. רבי יונתן אומר, אינו צריך דארף נישט האבן די דרש ווייל הרי הוא אומר שטייט דאך אין פסוק זבח ועוף אינו זבח, וויאזוי שעכט מען א פייגל מיט די נעגל? דאס הייסט נישט געשאכטן, זבח מיינט א בהמה. אם כן מה תלמוד לומר מן הבקר או מן הצאן, לפי שנאמר שטייט אין פסוק אנהייב ויקרא, אדם כי יקריב מכם קרבן לה' מן הבהמה ומן הבקר ומן הצאן תקריבו את קרבנכם, יכול וואלט איך געוואלט מיינען האומר הרי עלי עולה כ'גיי ברענגען א עולה יביא משניהם מן הבקר ומן הצאן, פון ביידע זאל מען, וואס ברענגסטו א נדר מוז זיין צוויי, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ניין, מן הבקר או מן הצאן, די או צוטיילט, רצו אחד מביא, דו ווילסט ברענגען איינס, that's fine, רצו שניים מביא, דער רשב"א פרעגט, אויב דו קענסט יוצא זיין מיט איינס, וויאזוי קענסטו ברענגען צוויי, חולין בעזרה? אבער לכאורה דארף מען דיין פראז שטייט למעשה אין פסוק אז מען קען ברענגען צוויי, מען האט א לימיט פון א פסוק מען קען ברענגען צוויי לכאורה איז not a problem. Okay. רבי יונתן, למה לי קרא, פארוואס דארפסטו מיר א special פסוק צו זאגן אז דער וואס מאכט א נדר א עולה דארף נישט ברענגען קיין צוויי? הא אמר רבי יונתן האט דאך געזאגט אין סנהדרין, די תורה נוצט אסאך מאל די ו' אלס א או, און נישט צו זאגן מ'דארף ברענגען ביידע, עד שיפרוט לך הכתוב יחדיו, חוץ ווען די תורה שרייבט ארויס יחדיו דעמאלס מיינט עס ביידע. אויב אזוי היות די פסוק זאגט ביי די קרבנות מן הבקר אי מן הצאן שטייט נישט יחדיו, ווייס איך שוין עס מיינט איינס, איינע פון די צוויי, דארפסט נישט האבן קיין special לימוד צו זאגן ניין מען מיינט נאר איינס. זאגט די גמרא איצטריך דארף נאך אלץ האבן ביידע לימודים, מן הבקר או מן הצאן, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען צדיק עמוד א', צדיק א' עמוד א', הואיל וכתיב היות ס'שטייט אין פסוק אי מן הצאן, די עקסטרע ו' כמאן דכתיב יחדיו דמי זאל אזוי ווי ס'זאל שטיין ביידע, ממילא לויט ר' יוחנן דארף איך אויך האבן א פסוק ביי די פרשה פון נסכים מן הבקר או מן הצאן, צו זאגן ניין מ'דארף נישט ברענגען ביידע איינס וועט זיין גענוג. און רבי יאשיה דאמר אף על גב דלא כתיב יחדיו כמאן דכתיב יחדיו דמי, ס'כאילו ס'שטייט ארויס די ווארט יחדיו, ליבאי יקרא זאל מען דארפן האבן די פסוק מן הבקר או מן הצאן צו זאגן אז ניין מ'דארף נאר ברענגען איינס. אויב אזוי וויאזוי קען רבי יאשיה ארויסלערנען די ברייתא פון די דרש ממעט זיין די עולת העוף אויב דו דארפסט האבן די פסוק צו זאגן אז מ'דארף נאר ברענגען איינס? זאגט די גמרא, כתיב שטייט דאך אין פסוק אם עולה קרבנו מן הבקר, און נאכדעם שטייט separately ואם מן הצאן קרבנו, איז משמע ס'דארף נישט זיין ביידע, די פסוק זאגט קענסט ברענגען אדער vanilla אדער chocolate, אדער צאן אדער בקר, אויב אזוי ווייס איך אז ס'איז גענוג אפילו איינס. ואידך, רבי יונתן גייט דאך זאגן, איצטריך איך דארף נאך אלץ האבן א עקסטרע פסוק אז מ'קען ברענגען איין קרבן, פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען הני מילי במפרש, ווען קענסטו יוצא זיין מיט איינס? ווען דו זאגסט ארויס בפירוש כ'גיי נאר ברענגען איינע פון זיי, מן הצאן אדער מן הבקר, האסטו ארויסגעזאגט נאר איינס, אבער די default זאל זיין ביידע, אבל בסתמא זאל האט נישט געזאגט דווקא איינס, ליבאי מיט די וויי זאל מען דארפן ברענגען צוויי, קא משמע לן אז ס'איז א special פסוק, ניין אז אפילו האסט נישט געזאגט ארויס בפירוש איז גענוג ווען דו ברענגסט נאר איינס. אין די פרשה ביי די נגעי הראש שטייט אין פסוק איש צרוע הוא, ער איז קרעציג, טמא הוא, ער איז טמא, טמא יטמאנו הכהן, די כהן זאל אים מטמא זיין, און די פסוק פירט אויס בראשו נגעו. לכאורה, די בראשו נגעו איז איבעריגע ווערטער, מען רעדט דאך דא די גאנצע פרשה איז וועגן נגעי הראש, פארוואס פירט אויס די פסוק בראשו נגעו? זאגט רבי רבי יונתן רבי יונתן אייבערשיץ, ס'דא צוויי סיבות פארוואס א מענטש קומט צו טון א עבירה, די ערשטע סיבה איז ער טוט א האט א תאווה צו זינדיגן, האט א נסיון ער פאלט דורך, די צווייטע איז ווען ער האט שוין פארקרומטע דעות, ער האלט ס'איז ריכטיג, לויט זיין ישרות it's the proper thing to do. זאגט דער רבי רבי יונתן וועלכע פון די צוויי איז ערגער? זאגט ער די צווייטע, פארוואס די ערשטע ווייסט ער טוט א עוולה, ער איז דורכגעפאלן, okay מארגן וועט ער תשובה טון, eventually he'll come to his senses און ער וועט תשובה טון, דער צווייטער רעדט זיך איין ער איז נאך גערעכט, ער האט געטון די ריכטיגע זאך, that's terrible, מען ווייסט אז נגעים קומען אלס עבירות, איינער וואס האט נגעי הראש, זאגט די תורה, he is in a deep situation, א שוואכע מצב, פארוואס? די תורה זאגט עטליכע לשונות פון טומאה, טמא הוא, טמא יטמאנו הכהן, פארוואס האט די תורה אזוי מרבה געווען אין זיין טומאה, פארוואס איז אזוי שלעכט, כי בראשו נגעו, ס'קומט פון פארדרייטע דעות, ער רעדט זיך איין ער איז נאך גוט, אבער די תורה פירט אויס, ס'איז נאך דא האפענונג, וואס איז דער תיקון, טמא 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 יקרא, ער זאל מודיע זיין פאר אנדערע מענטשן אז ער איז א victim, ער איז נעבעך אין א שלעכטע מצב, ויתפללו עליו, און דורך דעם וועט ער האבן א תיקון אפילו אויף אזעלכע זאכן, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.